Bismillahirrahmanirrahim. Ve tethbetu bihi adaletur ravi. Tiştê ku pê sabit dibe edaleta rawî. Ber çawa zanin rawî adil e. Gurê ne? Tethbetu adaletur rawî bi şöhreti beyne ehlil ilm. Ehlê ilmê mesela dibêjin wala filan kes adil e. Meşhûr e. Ew ya demek adil e. Ve istifadeti thenai aleyhi bil adale. Û mesela pir behsa wî bi edaletê hatiye kirin. Dibên men thebetet adaletuhu la yedurruhu cerhu carihin gotine. Yani ew ji men fadet adaletuhu la yedurruhu cerhu carihin. Mesela kereimmetil erbae. Mesela her çar imamê mezheb. Kek rabe bêje wala îşa Şafî wiha bû, Henîfî wiha bû, Malikî wiha bû. Gotina boş e. Çünkü ümmet qebûl kiriye. Wan ümmetê ku qebûl kiriye, alimê ümmetê wan qebûl kirine. Ne ümmetê ku ê cahil. Süfyaney, mesela Süfyan bin Rahuye, Süfyan Thewrî. Û eşbahê menzerê wan ew Buxarî Müslim. Wan adil artık. Ew bi tensîsî alimeynî ew alimin wahid min ala ya jî ne werê meşhûr ama du alim ya jî alimekî tenê gotiye viya adil e. Tensîs kiriye gotiye viya adil e. Bes e. Muzekî yek be jî yeterlî. Mefhum? الضبط يا ضبط شو ثابت به. الضبط هو أن يكون الراوي متيقظا ليس مغفلا. تدي یک شرط حساس گر ضابط بونا. جا ضبط چیه؟ گر راوی شیار به. نه غافل به نه وره او به نظام به. وأن يكون حافظا لما يمليه. شيك إملاء بكش يكي راب خوينه گر أزبر كر به. إملاء مربيجه قياس که. بحيث يتمكن من استحضار متى شاء. يعني چوا يعني وقتی که بخوازه کار به بیشه بیشه کار بیشه همین کار به بیشه این كان يروي من حفظه. طبعا اگر فيها دي ضبط الصدر به. تمام. ويسمى هذا ضبط الصدر. مثل جاد ضبط صدر. يعني ازبر. وأن يصون كتابه. إذا شرط ضبط أن يكون راوي متيقظا وقت ضبط الصدر به. شرط ضبط أن يصون كتابه. قال راوي كتابه محافظة بك. منذ سمعه وقت مثلا الشيخ خو قرت وصححه وتصحيح قال مقابلة zaten إلى أن يؤدي منه حتى بداية كدني حتى جاكني ربيجة قالكي محافظة بك. ولا يدفعه إلى من يمكن أن يغير فيه. قال ندى يكي كو دبا كتيا دكشبوني چه قال ندى يكي وني وها إن كان يروي من كتاب أجل فياش كتاب الرواية تمام. ويسمى هذا ضبط كتاب ضبط السطر. يعني يجيبوا وزني وأنا يذهب بينا مفردا بينه تبين ضبط الصدر ضبط السطر. İcab gotiye ضبط كتاب yani. O zaman ضبط الصدر yani o kitabeti. Satırcı ya zaten yaz kiri. Ve en yekuna alimen bima yervihi. Gerek ki tiştek rivayet ke gere zanibe. Arifen bima yuhilul ma'na anil murad. Tiştek manayı xeratkin gere wanayı zanbe imkana yarı bil ma'na. Ne var? Eğer rivayeta manayı be. He? Eğer rivayeta lafzı be zirar nakte. Hiç manayı nizam beş. Hiç yani lafzı geçti beki, bu lafzı rivayet beki hiç manayı nizam beşi. Önemli ne? Şu hasa sedet önemliye, o lafzı kubotiye önemliye. Eki manayı zan be, mana beki. فلا تقبل رواية المغفل. يكي پر غافل به يعني أونن به نشيار به. رواية تاوي قبول نابه. ولا كثير الخطأ. يا إيك خطأوي پر به لعدم ضبط شو معناه ضبط وقت المغفل به قلنا متيقظة. نوالي قال متيقظ شو من مغفل ذاتا أو شيء يعني قرتناويجي صورن شيء به. يعني مغفل ولا كهاي وان پر أون يعني. أون پر جوانتنه. ثم إن ضبط الصدر إما أن يكون تاما ضبط الصدر يعني تام به. شو تامه؟ وهو ما لا يوجد فيه اختلال يعني خرابوت ياتونه خرابو. وهذا هو المشروط في الصحيح الذاتي. صحيح الذاتي أفا قالك تام به يعني لا يوجد فيه اختلال. طب اختلال بحسب يعني وقت المقابلات بكي وأنا بيجي. المقابلات بكي بإيكو ضبط رونشتية ضبط بنوان تيزاني فرق وزيرة تنبه اختلاف زيادة تنبه اختلاف عندي زرار ناكي. خلاصة ضبط تام أو مشهورة صحيح ذاتي ده. والمراد بتعريف سابق زادن تعريفك من الدرس كده نقول معتمد في ضبطي ونقدي. يعني معنوي كده تام ضبط. لأن المطلق ينصرف إلى كما أساس ويقول ما قلت يرويها عدل ضابط وما قلت ضابط مطلق ضابط جرى تام ضابط به. شيء يصير حال بو أساس معتمد في ضبط ولا ذات وهي إفادة كه. يعني لازم في قاعدة داخل في أو تنبونا أو معتمد تنبونا وتجي في قاعدة داخل تمام. يعني إذا ذكر شيء انصرف إلى فرد الكامل قاعدة. يعني فرد كامل هي المركز شبالي. أما وقت شو خذ لفظي قلت معتمد. وإما أن يكون غير تام يا تام به وهو ما يوجد. Fî îxtîlal ê xebera bi xerabûn tê te ye. Bi en yuqale fi sahibi innehu yadbitu tareten ve la yadbitu ukhra. Yani mer dibêje divê viya çawa ye? Dibê wela ez bera wî orte ye. Can ez ber dike can ez ber nake. Ne were? Ve hada şertun fi sahih li geyrihi ve fil hesen li datihi. Ê viya tabî dabta wî ama ne ku tune dabta wî. Îxtîlal tê de heye ama yani tam ne tam e. Dabta wî heye ama ne tam e. Îja viya şertê sahihun li datihi ye. Ê wextê sahihun li datihi ca teqwiya wî hebe dibe sahihun li geyrihi. Ma yethbutu bî dabt. Yek şerta dabt bû, me dabt got çi ye? Ca ka dabt bibe çawa zan viya dabt e? Yas yethbutu dabtu rawî bi muwafeqeti thiqat el mutqinîn. Ê mutqin yanî ê ehlê îtqanê ê tam ku siqet in, ku wextê ku rûniştine ewa wan her kes bê vana siqet in. Dabta wextê rîwayetê wî ê cem wan jî hene, tu muqabele kî mêze dikî erê yanî muwafiq e. Wela tedru muxalefetun nadir. Ama hingî kelîma da hinkî herfa da ku mane dekiştin abin wê zirar nake. Fe in kethuret muxalefetu lîhtiqat ve nezelet muwafeqe ixtellet dabtuhu. Eger muxalefet pir be û muwafeqet hindik be ji siqata ra, ji wanê muteber ra û zan dabta wî xerab e. Welem yuhtece bî fî hedîthî nabe delîl di hedîsê xwe da. Yani be zayîf. Eşşudûd Yek şertê sihetê edem şuzûz bû. Pekî şuzûz çi ye? Ve emme şuzûzu fehuwe muxalefetu thiqetî men huwe ercehe ercehu minhu. Muxalefeta thiqetê ji yekî ku jê racihtir. Ew mêza re erceh qulanmiş kiriye jî baş e. Ew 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 theqû qulanmiş dikirin vê gotê erceh. Tamam. Ew çi weka weka muxalefet meqbûl ama gotê siqet. Bi gotana meqbûl daha çêtir bû ji bo ku muxalefeta hesenê jî pê tenayî. Fêm dikin? Yani warê dibêjin ama tabii ji bo ku mesela wana tarîfa sehîhê da dibêje. Behsa behsa muxalefet muxalefet sehîhê dike. Ji bo ku behsa muxalefet sehîhê dike şazê sehîhê muqabilê sehîhê. Dava şertê sehîh da ji bo ku dibêje wextê mutlaq me şûzê tarîf bike û heqlî ne. Wan muxalefet meqbûlî men û ela min û çünkî muxalefeta bi Hesenê re jî ê Hesen mehfûz e û şaz e. Ji bo ku ew jî bikeve berê. Ama wextê ku behsa şertê sihayetê ya bêje vê cem nakin em bêje muxalefet meqbûl. Fêm dikin? El-illetul qadihe. Illetê qadihe. Tey me got muxalefeta wê ededen ya di sifeten. Wextê ku mesele qarşî ew muxalefet naben yekî alîkî yek hebe alîkî du hebin ji xwe ededê wan zê bêtir e derece wan jî yek be ew zaten ew bû mehfûz ew bûn şaz. Wextê yek yek bin Yek ê dijî ê nê ewtir e, dabittir e. Wê çaxê ê ê ê ê sifetî daha quwetlî ye û ê wî riwayeta dibe mehfûz, ê nê dibe şaz. El-illetul qadihe. Yek ji me gotibû welem yu'el. Ve emme el-illetul qadihe, illetê qadih be ê ku sihetê xera dike. Çünkü çünkü illete ne xera nakin ê werin şerha da. Feyeke irsalin fi mewsûl. Mesela mewsûlê da hedîsa muttasil da înqita heye. Û muttasil re ew kiriye ama înqita tê de ye. Ew weqfîn fî merfû. Ya di merfûê de rabiye weqf kiriye. Ne were? Weqf kiriye yanî ser sahabî sekinandiye. Kema seyetî fî behthîl muel înşallahu teala ê dûra da were. Meratîbu sehîh, mertebê sehîhî, Tetefawatu rutebu sehîh bisebbi ewsafil edaleti we debti we nehwi ma min es-sifatil muqtediyeti bit-tesîh. Firq dibin yanî farqlî ne. Rutbê sehîhê bi sebeb wan wesfê bi sebeb ewsafê ku edaletê weke îdafa beyanî çêkiriye. Bi sebeb ewsafil edaletî we debtî we nehwihima min es-sifatil muqtediyeti bit-tesîh. Û benzerê vana ji sifatê ku tesîhê dixwazin. Li gora ew wan, li gora wan dekiş dibin. Ne were? Yani mertebê wan çêdibin. Fema kana riwatu mesela fi derecetil ulya min el edaleti we debt we sair sifatil qebul kan esahhi ma dunehu. Dibe esah. Ne were? Ê ku riwatî wî dereca en bilind da bin ji edaletê û ji debtê û ji sifetê dinê ew ji ew esahhi ma dunehu. Tamam. Ve bina ala zalike, bina ser vî qaîdî sennefe ulemau el-hedîs meratib el-ahadîs el-sahîhe fî el-esahiyeti wel-erceheti al wechi talî. Tesnîf kirine, çê kirine, ulemayê hedîsê mertebê hedîsê sahîh di esahiyet û ercehiyetê de li gora vê çê were. Mesela gotine en esah el-mertebet el-ula, merteba ewil kîja sahîhê de. Tev sahîh in ha, vanê ku wana bêje tev sahîh in. Ema ser hev ra ne, rutbê wan. Mesela gotine merteba ewil metefeqe şeyxan. Ê ku şeyxan îtîfaq kiriye, El Buxarî we Muslim îtîfaq kirine ela texrîcî. We yuqal lehu muttefequn aleyh. Ji vê re dibêjin muttefequ aleyh. Mêze li jêrê gotiye, gotiye kema zekerehu el-Hafizu Sexawî Fethil Mughîth. We beyyene aviya önemli ye. Beyan kiriye enne el-muttefeqe aleyhi huwe ma axrecehu el-şeyxan we kane el-metnu fîhi an sahabiyyin wahid. Buxarî Muslim kir riwayet kiriye ama riwayeta Buxarî cihê çi kir? Diye Ebu Hureyre. Muslim jî riwayet kiriye ama dûra diye İbn Umer. Yani mutefequ aleyh. Eyni hedîs e. Buxarî jî riwayet kiriye, Muslim jî riwayet kiriye ama riwayeta yekî sahabî wan degiş bive. Heta sahab şeyh de gişte zirar nake. Ama sahabi jî ku de giş bive wana riwayetî farklî ne jêr naygotin mutefequn. İstilahen jêr naygotin. Ku bêjin jî lugeten jêr tê gotin. Û fêm dikin? He? Mezevî önemli ye. Ve kelimetu fi sahabin wahid. Ve ne ikun sahabi ki muttefeq aleyhi. Ve neqele hadel qeyde ev Sexawî Fethul Mughîsê de neqil kiriye vê qeydê an şeyxî İbn Hacer ji İbn Hacerê Esqelanî neqil kiriye. Fêm dikin? ثم قال قوتيه وقال يعني ابن حجر سخاوي دوام تكه نوري إن في عد المتن الذي يخرجه كل منهما عن صحابي دشمارات حساب كرنا وي متني كهر يكي صحابي كي ايدي روايتك عده من المتفقي ومتعقب عديه في عدويج متفق عليه نظرا إن في هذا نظرا. في طريقة على طريقة المحدثين. وروى نظرت لها يعني أنجا بيجي ومن معنى اصطلاحي بيجي. وكا معنى لغوي بيجي. فهمت كين؟ yüksek lisans dikir ji Bilal Saklan Hoca profesor. Viyo piyasî da min jê pirsî min got tişkî were ew biye got lê rast hat. Profesor bû hadisê de. Min Fethul Mughîsê hiç nexwendiye. Were dibêjin got dibe ku haşî maşiya da bêje ku goz lê rast goz ez nizanim. Wê hoca got ku meşmera. فهمت كين؟ المرتبة الثانية من انفرد به البخاري. إجا البخاري تاني رواية كريه أو مرتبة دوية. المرتبة الثالثة من انفرد به مسلم ثاني رواية كريه. المرتبة الرابعة الصحيح الذي جاء على شرطهما يعني ما تقول شرطي وان رجالي وان. يعني مثلا عين رجالك بخاري جوان روايتك ومسلم جوان روايتك يكي حديث كتينة أي بوان رجال سند أي بوان أو رجال. تمام؟ أو أفجد كذا بني آم مسلم. بني آم مسلم ده. قال الإمام النووي مراد بقول على شرطهما. الإمام النووي قلت مراد بقولتنا محدثة بين شرط البخاري ومسلم أن يكون الرجال يستند في كتابهما ميزة. كزلامي إسناد حسيت كتاب البخاري ومسلم ده. أي في صحيح البخاري وصحيح مسلم. Yani kitabı muraci eve. Yani ne kitabı yani Bukhari Müslim ki özellik danavan. Yani one önem ziyade danavan. لأنه ليس لهما شرط في كتابيهما ولا في غيرهما. İmam Nevi diye bir bir kur dertxi. Çünkü bir şartta ki wan net kitabı net tüne. Yani ben mahşer divan maçı ticaret. Yani sebep via ittifak dafta pre. Ama galip via gotine. Sebep ihtilafı yani gotine şart Bukhari Müslim gotine o beyan nekine. O xo beyan nekine. شو بيانك اختلاف ده هي إجا طبي الفرق يعني أو قالب بياد بيش وإمام النووي خو بيقول وهذا أحد الأقوال في بيان المراد بقول على شرطهما وهناك أقوال أخرى لأئمة الحديث في ذلك قول النيج هنا فهمت كين؟ قاتن كريه. المرتبة الخامسة الصحيح الذي جاء على شرط البخاري ثاني جاء. زي زلام البخاري ثاني هنا إيه مسلم هنا. المرتبة يعني هنك زلام هنا اتفاق البخاري مسلم سروانه يعني البخاري جوان روايات كده مسلم هنك هنا بخاري جوان روايات كده مسلم هنك هنا مسلم جوان روايات كده بخاري جوان روايات. المرتبة السادسة الصحيح الذي جاء على شرط مسلم جاء على شرط البخاري يعني زلام بي. المرتبة السابعة صحيح عند غيرهما من الأئمة المعتبرين. نفانت شيخ بقو أما صحيحة جم إمام معتبر أما غير البخاري مسلم. بس أم بيجن نسائي، أم بيجن ترمذي، أم بيجن ابن ماجه، أم بيجن ابن خزيمة، أم بيجن ابن حبان معتبر. وليس على شرط ما نفس الشرط وأنا ولا على شرط أحد ما شرط كيوان جنة. أما إمام معتبر قلنا فيها صحيح. قال حافظ السخاوي، سخاوي قلت يا ما جو ذات فتح المغيث آوية شرح أن باش سر قوي بيجن سر كافي ألفية عراقي فتح المغيثة سخاوية. سخاوي معاصري سيوطية. يمكن و نلحق پر آرا و پر نخوش يعني هو هي زيادت عليه طبيعي طبيعي شيء بيه زمان زمان عالم كده عليه. بين حديث ده بين سخاوي پیشاو ده تحقیقی ده. اما طبیعی سیوطی ده جامعه. ولا سیوطیش مسئله تدبیر راوی ده تشکی مزن کریه ده. اما تحقیق مسئله ده جمع کی باش کریه. حق مسئله به سخاوی پیشاو ده. فتح المغيث دي اوجه عراقيش هبو هندك. أو سر في قياس في قياس عندك. جسيت سخاوي قوتيه وقد يعرض للمفوق ما يجعله فائقا. جانا پیداد به. جاء مفوق يعني آ مرجوح. شيء يتكرر شوا كأن يتفق نجي ما انفرد به مسلم. بس ورا اتفاق بك خاطنا يكا يكي حديث يكي مسلم تاني رواية كده جاء اتفاق بك مجي آوي اتفاق بك مجي آوي من طرق يبلغ بها التواتر. Tamam Müslim tenê rivayet dike ama mesela ne yek e, ne du ye, ne sê ye, ne çar e, senedê pir in. Ve ciye tewatirî. Ew şureta xwe dike şuretekî qewî. ويوافق على تخريجه مشترط الصحة. Ne Müslim tenê. İca muwafaqetê pê dikin ser texrîca wê ê sihetê şert dikin. Ama Buxarî Müslim nînin, Müslim tenê rivayet dike. Buxarî rivayet nekiriye ama ê muwafaqê ew jî hene. Ê Müslim jî hene vê hedîsê de xeyrî Buxarî tabî. فهذا أقوى ما انفرد به البخاري. Tabi vêya ji a ku Buxarî tenê rivayet dike quwetîtir e مع اتحاد مخرجه. Wextê ku Buxarî tenê rivayet dike. Mexrec yek be, bêjin mesela sened yek be. Sened ne quwetî be û ê nîj ittifaq pê nekirine. Fêm dikin? Mesela normaldan Buxarî Müslim tenê bûna Buxarî faiq bû, Müslim mefûq bû. Mesela bir mefûq bû faiq. وكذا نقول فيما انفرد به البخاري بالنسبة لما اتفق عليه. Aynı em warê karin bêjin ku Buxarî tenê rivayet kiriye ama senedê wê pir in. Yeka ku her duya rivayet kiriye senedê ne oqa pir in. Müşteritê sihe ê müşteritu sihe mesela di a ku Buxarî pê înfirad kiriye wan jî rivayet kiriye. Ama di a ku ittifaq kirine müşteritu sihe kes rivayet nekiriye. Wê çaxê ewa ku ji muttefequ aleyhî re mefûq bû ji muttefequ aleyhî re faiq ma enferede bihil Buxarî be faiq. بل وفي غير من الأقسام المفضولة بالنسبة لما أعلى منه إذا انضم إليه ذلك. Ne sadece mesela فيما انفرد به البخاري و خیلی وانا da jî. Vana خیلی bazukire من الأقسام المفضولة وان قسمة تديك مرجوح بون يعني مفوق بون بالنسبة لما أعلى بالنسبة بال إيه فائق بون وانا. إذا انضم إليه ذلك وقت مثلا تشتكي دني ليه أو يعني شوا أي تواتر وشترى شوية تقوية مثلا فم تواتر يا مشهور ويش جا آ جا آ كوجي فاقتر وجويت فاقتر مفوقش فاقد به فاقتر مفهوم؟ وفائدة ترتيب هذه المرات يعني وانا وانا تفنا صحيح. بيش تف صحيح بفايدة ما دام تف صحيح شما يعني شما اما برار من النظام من يعني شما ماري تقسيم تكن بهي فايدة وي. فائدة ترتيب هذه المراتب تظهر عند التعارض. تين بوقت حديث معارضة بكن. والترجيح بينه ومجموع عم بيرجع بجينا بكم به وناسخ منسوخ جينا بلي به. نوري. يعني تاريخ شي نبلي به أبي هم ترجيحي. الترجيح شيء يحتاج فراج شيء به. يعني لازم مقابله مرجحي جرى إلى ضعيف به. يبقى قوة لي بجماعة فياجي قوة لي تربة واد بشازو محفوظ. ده تعدد ترجيح بينه وقت ما ترجيح بك دور بيان احتياج شيء به. Çünkü yana. مهرن. Nasıl? ميمسكن. Nasıl? وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.